Jahan. Lai in ahettu dinga nungah khat bol khat amani hi lungset tah le kingailu tah mong a hinkho amang, hinkho a dinga kingailu hon nam ti hi. Nahet chet hon ji, mi hon ji, en ken jong thudoh ni cha ka ni. Jopi Khaiminlal, nakoma nadolpa Letminhao hi nungah Nemjahat Kipgen hi ahinkho mong a alungset in angailun, chule hinkho lhing geiya kichen nante ti hi natahsan jeh a, ahettu a napan na hinam? Amen. Lalam. Nungah Lalam, nagolnu Nemjahat hin hiche gollhang Hahao hi, Letminhao hi akingailutna hon, hinkho lhing geiya kingailu, Christian insung khat semdoh dingin ngailutna anei nai ti hi natahsan jeh a, ahettu a napan na hinam? Kipa ume, tuni in sopi Khaiminlal le sopi Lalam in agolte ni hi hinkho dinga kingailu le kilungset ahi ti hi ahetchen le atahsan hon jeh a, apan hon jeh in, amani jong Pathen phattheiboh in tin tua hi, pasal pa le nu thudoh diamcha cha kahin nei ding in. Le, gollhang Letminhao nangin semthilbu a Adam in, hichu kagu kacha, kaphe kahou a kon kiladoh ahi ati banga, nangman nungah Nenem hi naphe nahou a nagel a, nakiselpi bou hinam? Ahile, naphe nahou a nagel, naji Nenem hinkho lhahsamna anei le, kei mopo ahi ti nanom hinam? Gollhang Hahao. Ephesus bung 5 chang 25 a Paul in Christa houbung angailutna, amatah akipumpeh banga pasal hon jong ajiteu angailut diu tia asei banga, Nenem hi nangailutna ama dia nakipumpeh ngam ding hinam? Nungahnu Nenem, hiche kahin don ding hinam? Nungah Nenem, Adam in, hichu kagu kacha, kaphe kahou a kon, ati banga gollhang Hahao hi nahung kisemdohna, tahsa banga nagel a, aji dia nahin jot hinam? Agu acha, aphe ahou a kigel Hahao hin, ahinkho a alhahsamna le alhinlelna anei le, kei mopo nahi ti hi nanom hinam? Paul in Ephesus bung 5 chang 20 a Pakai thu a nung bangin, napasalte thu nungun ati bang, Christa jal a najipa thu a nanun jing ding hinam? Pa nge, tuni hin, Hahao hin, Nenem hin, Pathen ang le houbung mipite anga akitepna hon, imu to an kei jal in, Pathen thangvah hitiuve. Tun, nakhut jeh lang gel, kipu to hon lang. Pasal pan, kanom jui jin lang. Gam nikho hung lhung hen, Veiset nikho hung lhung jongle, Haosat nikho hung jong le, haosat nikho hung lhung jong le. Haosat nikho hung lhung jong le. Vaichat nikho hung lhung jong le. Vaichat nikho hung lhung jong le. Christian insung khat semdohpi tei dia. Christian insung khat semdohpi tei dia. Keima. Keima. Letminhao hin. Letminhao hin. Nangma. Nangma. Nenem hi. Nenem hi. Kahinkho a dia. Kahinkho a dia. Kakichenpi ahitai. Kakichenpi ahitai. Molun. Nenem hi kanung nang. Dam nikho lhung hen lang. Veiset nikho hung lhung jong le. Veiset nikho hung lhung jong le. Insung khat semdohpi dia. Insung khat sem. Christian insung khat semdohpi dia. Christian insung khat semdohpi dia. Pathen tha songa. Pathen tha songa. Nungchon lou dia. Nungchon lou dia. Keima. Keima. Nenem hin. Nenem hin. Nangma. Nangma. Hahao hi. Hahao hi. Hinkhoa. Hinkhoa. Kajipa dia. Kajipa dia. Kahin jot ahitai. Kahin jot ahitai. Pa nge, tuni nangni ma, nangni tah in Pathen le houbung mite anga nakitepna hon, namolso nani hitin, tun, khutjem aum a le, Hahao in, nangma tah in Nenem chu kaji ahitai tia, vetsahna a hiche khutjem in napupi tan ahi. Nenem. Nenem. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kangailutna. Kangailutna. Among bei. Among bei. Chule. Chule. Kahinkhoa. Kahinkhoa. Dia. Dia. Kangailut. Kangailut. Naji. Kaji nahitai. Kaji nahitai. Vetsahna a. Vetsahna a. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Among bei. Among bei. Ngailutna. Ngailutna. Ahi bangin. Ahi bangin. Tunin keiman. Tunin keiman. Kanei lah a lupen. Kanei lah a lupen. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupi. Kaji nahitai tia kabupi ahi. Kaji nahitai tia kabupi ahi. Molun jong ama tah in asei ding. Chule, Molun. Hiche khutjem hi kangailutna among bei. Chule, kahinkhoa dia. Kangailut. Kajipa nahitai. Ti vetsahna a. Hiche khutjem hi among bei banga kangailutna mong bei a. Hiche khutjem hi kajipa nahitai ti vetsahna in. Kabupi tai. Amen. Tuni in Pathen le mipi anga amani satah a kitep lhonin, amani hi mi ni hitalou, pumkhat tikhat hilhon dinga, anu apa ahin dan a amani kikolsah jing ding ti hi Bible a imu dungjuiyin tunin Hahao le Nenem hi tuni apat, tuni nisim 21, alha 1, 2020 hin keima Pastor Chonplam Thangneo in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin amani hi nupa ahitai tin kaphongdoh in, chule Pathen in akopsa chu mimin sukhen kahi hen. Tun, keima, amani hi Pathen henga thum katin. Mister Letminhao le Nemjahat, tuni in Pathen in nangni hi khat khat iti jongle tunia pat a hi Christian insung khat semdoh dinga nangni satah nakitep hon ahin, ahepeh teni jong, amani jong hin dinpi tin, keiman amani dingin vang pui tin. Bonchauvin taonan eina kithopi tang. Pakai Pathen, semtil a Adam le Evi nana gom. Hiti chun abei cheh pen tuni kho nisim 21 ni jong, kachate ni Pakai, kum sot tah kilungset le kingailu a hinkho ana man hon na. Tuni khun mi ni a ana hing chu tunin mi khat hi dingin Pakai na anga ahung kitep tai. Tunin keiman peh thei imacha kanei poi. Hinla Pakai nangman amani hi kingailutna kilungset Christian insung khat semdoh dinga akitep ma bang hon tunin thahatna le thilbol theina napeh a, sum le sel a nangman nin phungvuh in lang, chang le mi ma nin phungvuh a, tidam lodamna nangman phattheina boh a, hita chu cha le nao a vangboh a, insa inlhang kingailutna le, ahilou le houbung mite kinep athei ahung hi hon a, inchen louchen a navangboh a, lhagao lam dia Pakai, amani nupa hinkho a hinkho lhum keiya nangman na umpi a phattheina boh dingin tunin kataopi ahi. Hijeh a chu tunia Pakai nangman Pathen gopsa chu mihem in sukhel hih in ati bang, tunin amani kilungnop mo le kingailut louna hi a kikhen thei hitalouva, nagopsa chu hinkho lhum keiya kicheng dinga thutep hijeh in, tunin amani jong Pakai, inchen louchen a jong kingailut tah hinkho manga, pi le pu, tu le chate ho kingaina thei ahung hi lhon a, inchen sema vangboh dingin tia, tuna nupa hilhon tai ti kaphondoh a, nangma houbung mite ho jouse amani pumkhat ahitan, hiche chun kichen hi mi jouse lah a ja um hen ti pai. Amani jong Pakai tunia hi kichen chu kijatoh a, amani kijatoh a, ajal khun cheng jong ja dingin nangman tunin phatthei boh in tia, hiche nga chu i Pu Jesu mina katao ahi. Amen. Cha, lekha khun, mo pan soi ka kai nang aban le, ang ne kai ya chu. Ahile, blanket pedohna hin ning kiti seo tiang le, to sung KCK hon, la sa, la sa jo, jo ma kichai ka te. This Christian marriage certificate, this certified that Mr. Letminhao Misao, age 29, son of Upa Thangkholen Misao, Miss Nemjahat Kipgen, age 24, daughter of Tongsei Kipgen. were united in holy marriage on 21 day of January in the year of our Lord 2022 at Thangpai Veng Christian Church. Signature, Letminhao Misao, bride Nemthangat Kiden, witness, Khaiminlal Hatneilam, Minister Pastor Chonplam Thangeo. Hiche hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng in nupa ding ahitai ti phondohna hiche melchihna lekha hi kape lhon e. Ka kipah in, kei kahung tin lou, kipa thu kahin sei ding ahi, thu jong kahin ha sei lou ding ahin, ka kipah in, tuni nikho a, manmo tah ahilouva ahile, hitia hi pen ahilouva ahile lunggel kam kitho hung kisei maimai hung kigong program pa chu Pathen in eilungset uvin, chutah le sah le lhangao um, insung mi ho, pi le pu, houbung mi, loi le pai ho, koi hijongleu hen, tunia hung lhah thei louva, tu phat chan gei Pathen in damna hinkho eipeh uva ihin pui galkai ho hi kagel a kipa thu seilou thei kahipon, hiti hijeh chun nangho jouse jal in Pathen in thangvah kahin nei. Nai le gamla a hung kona kasei tan, kapi kapu te ho adeh in, chutah le loi le pai ho, nachung uva sangtah in kipa thu kahin seijin, kakipah e, Pathen in phatthei eiboh uhen, hiche kasei kalval hi ken jong sei ding jong kahepon, peh ding jong kaneipon, hiti hijeh chun naboncha chung uva kipa thu kahin sei ahi. Agom lam tah kahin sei hin tin, abanin houbung chunga hung chu kit leng, Kakipah in houbung mite ho, houbung lamkai ho, chutah le khanglai kachan khompi ho. Nangho napan jeh uva, pan nalah uva, tha le jung nahin sem jeh uva, tuni nikho a hichan hung kilhung ahi jeh chun, houbung mite ho naboncha chung uva kipa thu kahin sei. Thilpeh houbung ho adang hi kahin peh jou lou ahin, kipa thu kahin sei a chun kichai jing ding ahin, thilpeh houbung ho toh khanglai kachan khompi ho kahin bol nom ahi. Kahin bol masangin, khanglai ho hi kahin sei ding ahi. Khanglai te hi kangailu mama jeng in, thil tampi hi kabolpeh nom in, ajeh chu kimitmo hen lang hijongle, tu le tua chu khanglai chairman kati le chu khanglai sunga itobang condition ham ahile, ipi ham ti chu kahe mama jeng in, vai le pai hon gam lungmo isah lou diu. Khanglai sunga ingaichat u thil tampi hi kahe in kamu in, kabolpeh nom ngen ahi. Ahivang chun abon a kajou pon, hiti hi jeh chun phat seh a iboi jing kei u, idang khat iman teng ule, thil neocha cha ingaichat jing kei u, decoration a ding lungthim le tha tampi nasem jing, naboi jing kei u. Tu chunga kina kimang sese hi, kahin choh ho jouse khanglai te kakipah den diu, hiche hi. Tuni nikho geldoh jing na, he jing na dinga, ikipah den diu khanglai te present kahin bol ahin, atam e ahom e kou tin, bol thei sunsun hung kibol ahin, hiche hoitah a ikichen diu. Hiche chu amasapen a kahin pe ahin, abanin, jinglam thailam teng le atam ahin, banner jong kiti le ang. Adarkar hung val imanchah na diu banner jong ahin. Neokhat kahin pe nom in, lungset tah in secretary nung hin lang. Ti tam hijongle, kahin gon khamkham hi, ngailutna le kipa vetsahna kahin gon, nangman jong ngailutna neitah le kipah tah a neisanpeh diu hiche chu ahung taona ahi. Khanglai te, ei chu, kahin sei tan, hon khomcha kahin ngai tah vangin, kahin ngaicha tampi kanei. Imacha kibol jou lou ahin, mabana jong Pathen in damna hin koipeh uva le, kan, ai bol thei lou, ihin bol diu hiche chu, khanglai te ho, kahin pehna ahi. Houbung ho hi, amin koi pen ahung hi jin. Nute pi jong leng houbung a hung hi mai thei, khanglai te hung hi mai thei, houbung a mama hi chun. Ani a, abon chu abon chu ma ding ahi houbung hi. Thilpeh neocha kahin nei nom uvin. Lalpa hin choi lang houbung lamkai lungset tah a, hiche hi hung sanpeh diu hin Pakai min in kahin pe nom uve. Kahin sei mama, kakipah e, ti kalval chu sei ding jong kahe, kakipah mama jeng in, kahin temnom khat chu, houbung lamkai ho koma jong, nikho masanga kona chun kana kihou uvin, tunia chulai kin kichai ta jongle, nilhah tengle imun a kin gun neokhat aum nalai jing. Hiche hi, ani a, aman chom a kona ngailut jal a hung ho, chutah le, insung mi ho, houbung mi ho. Nilhah tengle, imun a khu, phat chomkhat, kin gun kanei nalai uvin, hiche a khu ngailutna jal a tua neihung umpi bang uva, neihung umpi kit u hiche chu. Nangho jouse a kahung taona hung hi kit intin. Pathen in damna hin koibon amin eipeh intin. Chusanga hoijo le phajo a, imasang uva phat hung ding ding ho ahi, adia khanglai te ho, ikigel uva. Ihin jom diu hiche pa hi, amasa ding ahi, seitan te ma te jong kahin sei kit ahin kahung taona ahi in. Tuni nikho hin, hon khomcha hijongleu hen, ibol u athupi pen chu Pathen min a ibol pau hiche chu ahung hi. Tuni nikho ahung ho hi kavetna ahile, nei ngailut nau akilang dehset in. Hitobanga hi imacha lou thei ahung kibong hijongle nangho jal a tuni nikho hi, kin bol ho jouse hi, Pathen in eingailut nau toh kihona lolhinna, ahilou le, phat chaina geiya ilhun u ahi chun, kakipah in, kahin sei jong, kahin sei sao tan, phat bang asao jing tan, kataona dong chu, atua kahin sei khanglai te, abia khanglai te, ikilou a um nalai jin, tua chairman kahina kahin sei ding, kipa thu kasei chai in. Hiche kin kichai chai teng le, hilanga kin muna khu iboi kit diu ahin, committee sese lamkai na chu hiche pa jong, kei tah jong, keiho tah jong, kana jong ibol ding, hichu avel a hung tin, ahi chu kin mun hi, akop akop ti bou tin, khanglai te koma jong kana sei tan, kana tao ahin, boi he jong le hiche pa chu isuhlhah ding, hichu avel a hung tang ahi. Kasei hung, ahilou le, sei ding a hung kigel hichan chu hitan, kasei ding la ahilou le, kipa thu kahin seina, hung la, amai le, kasei ding gel u hitin, kasei lou ho jouse jong chu Pathen mina in akingai uva. Khat cheh in, kingai soh